Pagpapalawig kan mga serbisyong pigo-presir online, pigaandaman na kan SSS. Yan ang tinutukan live ni Charm Rahiles. Charm. Jesse, nagbilog mo niya ng SSS nindugang na digital services nganing maging marikas as in convenient at pagserbisa sa indang mga miyembros. Mga gumagamit kan sa indang electronic services poon kan pandemya, nagabot sa 140.8%. Plano ngunyan kan Social Security System o SSS na pahiwason pa an sa indang electronic services. Ini makalihis an pagruso kan publiko sa online transactions huli sa new normal na darakan pandemya. Sa sarong virtual press briefing, pigsaysay kan mga ini na nakatala ang dugangan paan sa indang mga serbisyo, bakusa na sa miyembros kini, alagad magin sa mga employers. We fast-tracked our digitalization efforts in 2020. And this led to the addition of more services available in one of our online channels, the My.SSS portal. Sigun kay Ignacio, ang mga idudugang na serbisyo, iyo ang pagsumitir online kan mga requisitos para sa loan as in retirement benefits, unemployment as in sickness benefits, funeral claims as in data change. So individual members, the total number of registered in the My.SSS is almost 10 million already. As to the employers, there are more than 500,000 registered employers. Sigun sa manamiento kan ahensya antes ang pandemya kan taong 2019, nasa 35% sa naan usage para sa indang online services. Alagad kan magkapandemya, nagpapakol na subuot ini sa labis 75%. Buot sabihon, nagdoble subuot ang mga nag-aaprobitsyar kan serbisyo. We receive is 70,590 transactions per day. And then if we will look also into the SSS mobile app, the total number of transaction is just for the month of January alone, we have a total transactions of 5.6 million. Sa presente, igwan ang 25 major services na pigo-operisir ang nasambitan ng opisina na mabubukasan sa paagikan sa indang online portals. Nakatalaang mang magbugtak ning e-center o electronic center ang SSS sa gabos kaining branch nganing matabangan ang mga miyembros na dai pa man tatao magamit kan sa indang serbisyo. Sa e-center na iniigwang designadong empleyado na matabang sa publiko. Balik sa imo, Jessie. Jos Mabalos, Charm.